My baby. Njani? Oh, happy birthday. Thank you. Yeah, yathi ngijabule njani mangithola i-text yakho. Habu ibamba maybe. Ngizaba ifoni yakho. No. Usharp man. Wey, bithi ngibani la kuyakulandzelela. Buntu. Iza this side. Kubize ndimuke yiphi? Baby. Ufunani lo la? Ufunani, ufunani wena? Angikhulumi nawe, angikhulumi nawe. Messenger lalela la. Nangaba awusangifoni, ngisaba kulungile, ngisaba ungizwele kuze. Ungamelanga ungibize la, unaloni. Thana ungi-SMS-ile baby girl, or ungidosa ngomtato. And ngikutshelile ukuthi sizohlangana wena ngisho. Yabona lo usuweli mina. And uthi into lesihlukanisa mina naye. Guys, Angisho. sicela nimamele.